بسم الله الرحمن الرحيم. Mi onorár sámne Suratu Shuara 21 nombor mura boyan goijjílum. Allah subhanahu wa ta'ala boyan formaidde aiccé, Musa alaihissalam híbare zettót mazé tui añárar bútore falon óiyos, ze ham gorón accíl hín goijjós, ehón tui nacúkurir mazé aiyér añárar din iín beggúnoré batil gorí, tui ekkán din ere ki goríbolla soós, tui óilde nacúkur banda. Yíanottót mazé Musa alaihissalatu wassalame juab dedde ki, قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. Mi hóre iín goijjóm be, ziyóttot goijjóm, híyottót mazé mi dallínor bútore accílum. Mi de asé nodani goijjóm be. Mi obusor hálotor mazé goijjóm be. ففررت منكم لما خفتكم. Mi tuáñrattú dáiyum boi, ziyóttót mazé mi tuáñrare doraiyóm. More maribár yían zettót mazé doraiyóm, mi dáiyum boi. Yíanottót mazé more ki goijjé? فوهب لي ربي حكما. Mor Robe more hékmot dan goijjé. وجعلني من المرسلين. More rosulor bútottú banai félaiyé. More tor hañsé din ibá foóñsaibolla, tuáñrar hañsé more rosul banai diyé. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. Í neemot ókkol ziínor tui mor fore ehsán zitolot, mani tui illa ham ókkol goijjós de héen di ekkán hoós, yián óilde wojá tui hóre Boni Israilore gulam banai loiyós yíanolla. Aijja tor hañsé mottí falon holla ówa foijjé de. Tor hañsé gulattú loti falon ówa foijjé de, wojá óilde tui Boni Israilore gulam banai loiyós de hétolla. Honó ham azad hísabe goittó nodos, tor gulamiyotor mazé, yíanor zoriya mi tor hañsé falon ówa foijjé de. Uán ki? Uánor juab dile de uggúa manúic maijjé, híanor juab dile ki? Mi dolor obostár mazé goijjóm be. Ar ziyót tor hañsé falon óiyum, híanor wojá óilde Boni Israilore tui de asé gulam banai loiyós, híanor harone mottí tor hañsé falon ówa foijjé de. قال فرعون وما رب العالمين. Ehón Feraune ki hoór? Robbul Alamin hoódde íba honnúa? Mi Robbul Alaminor torfóttun rosul, more rosul banai di fare yián hoódde. Robbul Alamin hoódde íba honnúa? Feraune sual goijjé Musattún. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. Héttor mazé Musaye juab der. Robbul Alamin hoódde íba asmán ókkolor Rob, zominor Rob. Ar asmán adde zominor mazé zeto kissú asé híinor Rob íba. Zorice, tuáñra zorice yekin gorí aódde óito gele, iínor hone banaiye? Asmán zomin hone banaiye? Asmán zominor mazé ete gasfalla asé re, híinor hone banaiye? Híanor zorice yekin goródde óito gele, híba Robbul Alamin óilde híba. قال لمن حوله ألا تستمعون. Ehón ateface din wozir ókkol accíl, híinore ki hoór? Ki tuáñra nofúnor niki? Íte ki hoór? Mani, hítare Rob nomani, hítar hotá nomani, hítar kowanin ókkol nomani, ehón ar ekzonor kowaninor ki goríbolla aiccé? Dawot dibolla aiccé re, Allar kowanin loi edde aiccé re. Hítar kowanin hínore batil gorí. Masalan, ehón ziín añárar somajor mazé Hanifir bictí dobor loi solir, hédaya loi solir. Ziín añára bictí dobor hoódde maiyafuainore tuhúfa de diba cádir mazé. Tarfore ki? Hedaya, Konze Dekkaye, fotowar kitab ókkol ziín loi añára solir Hanifir, ya. Iínore hótom gorí, Allar nezam íba, Kuranor nezam íba kaim goríbolla. Ehón ki hoór? Edde gorí de maincóre, ítare, tuáñra nofúnor? قال ربكم ورب آبائكم الأولين. Héttor mazé dolilor fore dolil. Ki gorér? Musaye dolilor fore dolil der. Toró Rob, tuáñraró Rob íba. Ar tuáñrar zin agor bafdada ókkol soli giyói, híinoró Rob íba. Híbar torofóttun. Tuáñraró Rob, tuáñrar bafdada zin age soli giyói, híinoró Rob íba. Híinor torofótti moré rosul banai di félaiye. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. Ehón ki hoór íte? Tuáñrar rosul, zibáre tuáñrar torof rosul banai di félaiye, íte hoóre fool, fool. Ehón ki dolil atke no farer moton, íte fool. Íte mod háiye, íte fool ói giyói, ítar demak hóraf ói giyói, íte bisá giyói. Subhanallah. Ehón Allah zibáye tuáñra añáráre banaiye, somosto duniyaré banaiye, híbar torof dawot dibidde, híbar hotá hoidde. Tuáñre Abu Hanifa zinor tuáñra ebadot gorór, aijja Feraun walaye, ze Feraunor hotá maner, híte honó kissú banaiye né? Abu Hanifaye kissú banaiye né? Honó forók nai ere din. Cahe Abu Hanifar din ók, cahe Feraunor din ók, cahe sob kissú ek barabar Allar kanunottú niyeli, tui oinno kanun manot de óite gele ín beggún Feraunor din. Ítara Robor dawa goijjé de ítara. Ítara nizor torofottún cis ókkol bair gorí tara dawot diye, lekin Allar híbare buzai félaiye, Allar híbare duniyattú gaib gorí félaiye. Subhanallah. Ehón ki hoór? Tuáñrar rosul, zibá tuáñrar torof di fara giyé, íba hoóre fool. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. Musaye aró dolil der. Zibá hoóre mochrikor Rob, zibá mogoribor Rob. Ar mochrik adde mogoribor dormiyanor maze zeto kissú asé, beggúnor Rob óilde híba. Híbar torofottú aiccí de añára rosul boni. Zodi se tuáñra akol goródde óito gele, tuáñra zodi se demak, akol, en no. Añára bafdada soli giyói, añára bafdada jahannamot zedde óile añára yó zaiyum. Hítaralla no. Zítara akol gorér, demak der, buzí zindi adde sar. Añáráre kiyólla di fare de duniyar maze manúic ókkol aiyér, moriyó zargói. Ínolla ekkán ki asé? Akerot asé, ziyánor maze hísab kitab óibo. Añáráre emne no di fara. Ínor dóri se zítara báfa zinda gorér, ei ítarallai. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. Ehón ki hoór íte Feraunnaye? Tui zodi se mui bára areggúa ilah manot de óito gele, mui toré zítara sijinor maze fori asé, zítara ziyólor maze fori asé, híinor bútottu toré banai félim, toré yó sijinot dim mui, féli tui mui durot. Sóo dekkó né? Dolil loi atkai no fare. Dolil loi. Híte manedde híba Allar torofottú diyé de. Allar kanun de. Híbare manibólla hoiyé de. Honó dolil di no farer. Ehón ki aiyí goi? Sulta estemal gora cúru goijjé. Ódore. Zettót maze Kuranor dolil ibár loi, Kuran bare areggúa cis, hádis bili hoóide tuáñra zibá manór. Aidda Bukári Muslim zin manór. Tuáñra zin Abu Hanifa, Cafi, Maliki, Hambali zinor fekah ókkol manór. Inore mana foribór híyanor dolil zettót maze maga giyé, tará dolil di no fari, tará ki? Hókumotore, hókumotor hé lendóijje. Sóon ókkol háire onora zin gurufór maze asó deikkó. Tóile walla billa hókumotor abbare molekor hañsé zai. E bout zagar maze diyé. Hatta ke zobe gorí dibore, kurbani goríbore, hídlan gorí fura domki ókkol diyé. Maribór domki ókkol. Ín ódor nofse Feraunor ze sifot asé, nofse sifot ín onora só, só. Tuáñra din ibáre zoór dóite gele tuáñrar fore halot ín aibó. Onora hiyóttor maze en no. Kiyá koume kiyá no maner, añáttu zongó hen no. Koume manok no manok tuáñr dorhar nái. Tuáñr ham óilde tuáñr hók tuñí adai goró, tuáñr dawot ibá, zibá tuáñr fore mosuliya aiccé, tuáñr fore din tuñí fore din ibá foóñiccé, ibáre koum foijjonto foóñsai do tuñí. Manok no manok tará ektiyar. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. Híte ki hoór? Feraunnaye, zodi se mui ibáre areggúare ilah manot dóito gele, eé? Mui toré sijinor maze asé de, mosjunin ókkol asé de, híinor bútottu toré banai félim. قال أولو جئتك بشيء مبين. Ehón Musaye ki hoór? Zodi mitor hañsé ekkán kúla cis ekkán dolil ekkán aní domodde óite óile Rabbul Alaminor torofottú rosul boni aiccóm beiyanor tor hañsé mi dolil aní domodde óite óile toóu more sijinot dibere, toóu more firi rakíbere. قال فأت به إن كنت من الصادقين. Añárar zomanar manúic Feraun ottú bera hóraf. Só ite. Feraune ki hoór? Tui hoór an, zodi tui sócca wala bútottú ódde óite óile, tui óile sadikin bútottú ódde óite óile, Musare hoódde, "Ó Musa, tui zodi se cóiye mubin loi ziyán ekkán aiccós buli hoós, yían ammá tui sócca ódde óite óile, tóile dolil yían aní de." فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. Híba larire feli diye. Larire feli diye moton híba uggúa boro azdeha, boro háf boni giyói, sáp boni giyói. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. Nizor átore zettót maze ere boñór tolottún engori niyelaiyé, dóla ói giyói, át yían ditará sóiya asé tarallá. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم. Zettót maze dolil ín diyé, ehón tar irdo girdo, tar ate face zin sordar ókkol, ruasa ókkol asé, naib asé, zin asé, híinore ki hoór? Ite hoóre bicí dhoóñr uggúa zanoiya jadugor ite. Jadugor ói giyói. Ehón mukabelar ódore toiyari lor. يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون. Ite saádde kissú no. Ite saádde tuáñrare, tuáñrar zominottún í jadu ínor zoriya nole félibálla saádde. Tuáñra ki hókum dor? Ehón ki hoitó só tuáñra? Só, ki hoór? Ehón í jadu ín dehé, í kowanin ín duniyar maze aniyadde, tuáñrar zin kowanin ínore hótom gorí, tuáñrar fura decóttu neli di félibálla saádde ite. Itar honó ham nái. قالوا أرجه. Ehón tar ate face zin sordar ókkol asé, íne hoóre juab dedde, أرجه. Hítare ki do? Muhúlot do. وأخاه, tar báiyore muhúlot do, tem do, cómoi do. وابعث في المدائن حاشرين. Difara, Modina ókkolor maze, cóhor ókkolor maze, حاشرين, manúic ókkol, jadugor ókkol joma gorí gorí, يأتوك بكل سحار عليم. Tor hañsé bicí sahár ókkol, zeto zeto jadugor ókkol asé, zaniya jadugor ókkol, beggúnore joma gorí anók. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم. Ehón ki goijjé? Sáhara beggúnore joma gorí félle, ekkán muayyin dinor maze, ekkán mutaayyin dinor maze beggúnore joma gorí félle. وقيل للناس, ehón manúic ókkolor hóbor der, fara fara, dece dece hóbor der de, هل أنتم مجتمعون؟ Ki tuáñra joma óiba né? Tuáñra aibá né? لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. Cáyed añára jadugor ókkolor ki goittám? Etteba goijjum. Zodi se ítara galeb ódde óito gele, só, añára moloi faredde óito gele, añára ki ói dim boi? Añárar moloi ókkol, í moloi, zin moloigiri ókkol mukabelar ainné. Ín zodi se zoi ódde óito gele, hí surotor maze añára híine ki goijjum? Etteba goijjum. Híinor hotá motin soillum be. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا أجرا إن كنا نحن الغالبين. Sáhara ókkol zettót maze aiccé, tará hoódde ki Feraunore, أئن لنا لأجرا, ki añáralla honó ujurot asé né? إن كنا نحن الغالبين, añára zodi se galeb ódde, Musar fore zoi faidde óito gele, Musare cekosto di faridde óito gele, Musar zeto yaññe inore cekosto di faridde óito gele, hí surotor maze añáralla hono ujurot asé né? Tará ki goijjé? Feraunottu sual goijjé. قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. Híyottor maze, ite ki hoór? Tuáñra híyottor maze, tuáñra zodi se galeb ódde óito gele, tuáñra fara ódde óito gele, tuáñrar mozhabore tike rakí faijjó óito gele, híyottor maze tuáñra mukarrabinor bútottú boniba. Takarrub, de tará koribi, mor koribi bútottú boniba tuáñra. Subhanallah. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. Beggún joma ói giyé goi, dhoóñr moidanor maze. Ehón Musaye tarálla hoódde ki, dhálo tuáñra, zin dhálibar asé dhálo, zin jadu ókkol deháibar asé deháiba felo. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. Tarár rosí ókkol, tarár laçí ókkol dháille ódore. Tará ki hoór? Feraunor izzotor kosom gorí edde hoóidde, añára óille galeb óiyum aijja. Zettót maze dolil ókkol diyé, laçí edde yá feli diyé, ehón loiyí, Musare loiyí, añára óille galeb óiyum be. فألقى موسى, ahérottú Musaye ki goilló? Dháli diyé. عصاه, íbar laçíye. فإذا هي تلقف ما يأفكون. Í asá íba, ín zin ítara banawati ókkol, jadu ókkol goijjé, ínore beggúnore gili gili há cúru. Beggúnore. فألقي السحرة ساجدين. Sáhara zeto kissú mane jadugor ókkol aiccé beggún sóidat fori giyói, halas, salandar ói giyói. Aijja añára no fari. Añárar dolil honó hamot no aiyé. Añára Musar dolilor sámne añára zúki foijjí. Lekin añára hín ki goijjé no? Kiyá? Ín fet soledde beggún har fellói. Koumor yalo solettó. Aijja hók hotá hoói dile moton koum bezar ói zaibói. Hétolla añára hín só, Feraunor sáharattú bera hóraf. Só tará. Zettót jadugor ókkole, zi moloi ókkol ainné híine zettót maze no fare, dolil loi atki no fare, tará mazhabor dolil di no fare. Tará ki ói giyói? Zúki fori giyói, sóidat fori giyói Musar dolilor sámne. قالوا آمنا برب العالمين. Añára hoór Rabbul Alamin ziba asé, híbar sáte añára iman aní félaiyí. رب موسى وهارون, ziba Musar Rob, Harunor Rob asé, íbar sáte añára iman aní félaiyí. Halas, íba Allar torfóttun aiccé de yián biccác, añára honó jaduye ham no soler. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. Ehón ki hoór? Íte Feraunyaye, Feraunya tó goddar, hítar hókumot zaibói, hítar razottor zaibói, íte híinor dor. Tattú goli giyé te ki hoór? آمنتم له, tuáñra híballai iman aní félaiyó né? Híbar dolilor sámne tuáñra zúki giyó né? قبل أن آذن لكم, mi tuáñralla ejazot dibar age. Eé? Íte ki hoór? Mi tuáñrare ejazot dibar age tuáñra hítalla zúki giyó né, hítar sámmottún zúki fori giyó né. Tui de asé moloigiri mukabela goríbolla tui no faros de no né, moloire ana foijjó de no né. Tar kam beggún sopurdo gorí dibolla de no né, moloire. Ehón moloi zettót maze zúki foijjé, utare ute ki? Ki ói zargói? Ute ulta aiyé goi, قبل أن آذن لكم, mi tuáñra ejazot dibar age tuáñra hítalla iman ainnó né. إنه لكبيركم الذي علمكم السحر. Íte tuáñra dóñr íba ustad, zibáye tuáñrare jadu cíkiyé de. Íte ustad, ustador sámmottú tuáñra zúki foijjó de. فلسوف تعلمون. An qarib, kissúkkon baade tuáñra zanit faribá, لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف. Zurur bi zurur, mi ki gorim? Tuáñrar át ókkolóre, tuáñrar théng ókkolóre, من خلاف, ulta ulta hariyar de, ولأصلبنكم أجمعين, zurur bi zurur tuáñra beggúnoré súlit lotkaiyum añára. Súlit lotkaiyum añí. Warning di féille. Warning diyé moton, híyottar mazé añára manúic ókkolóre zettar mazé fet bone zagói, zettar mazé dekér de ki, hoggúa manúic maner de, maniya nái, zettar mazé te yó ki ói zagói, subhanallah. Yá só, hodillan sáhara iín, iínor juab hodillan yá só. Zettar mazé Feraunye dómki diyé, híyottar mazé ki juab diyé? قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. Híyottar mazé í jadugor ókkole hoódde ki, honó ocubida nái. Añára añár Robor torof zaiyum na. Añár Robor torof to añáttu za foribó. Í duniyat yíanot to tái no faijjum. Tui honó só, háñta dóri muúntu moijjé re, kobor adi foóñsai di faijjé re. Íte mori giyé, hítare honó ekkán gorí farer na ar. Añárar Robor torof to añárattu za foribó re. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. Añára í hotá acá gorídde, toma gorídde, añárar Robe añárar hotá ókkolóre, añárar din jadugor ókkol goittám, ítar din maintam, íinor yattún añáráre maf gorí dibóre, híyan añára toma gorír, añára óilde awwal mu'minin, foóila biccác dóiya bútottún. Sáhara ókkol, só hodillan sáhara, zettór dolil sámmottí aigiyói goi, tará selendar óigiyói goi, halas Allar Kuranor sámmottún. Ó báiyain ókkol, tuáñráre yó aijja í hotá hoó zadde, aijja tuáñra din manor, Abu Hanifar din, Cafir din, Malikir din, Hambalir din, Solofir din, din ahadis ókkol manor, Bukári hadis, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Nasai, iín óilde ódore Feraunor din loi borabor. Iínor honó dolil nái, Kuranor mazé honó dolil nái. Íba Allar din, íbare hótom goríbolla ítara ki goijjé, bebosta goijjé íba. Aijja só duniyar mazé Allar hókumot soler né, Allar kanun soler né, Allar din soler né, enne borkotolla forafori asé, híba loi foisá hámar, híba loi tabis dua gorér, híba modin honó amol nái, híbare cíkacíki nái, híba loi doros todris nái. Ar hókkun din Kuran loi honó taalluk gora nái. Kuranottú niyelebálla tará súnot turotu foin ókkolóre, Hanifir fekar fore, Cafir fekar fore, Hambalir fekar fore, tamam duniyar mazé ehón só Islami morkozor mazé fura í ham ín soledde báiyain ókkol. Ó báiyain ókkol, onora añáráre Allar hañsé za foribó, hámaha mora foribó. Allar hañsé, Allaye kiyólla di fare de? Hál iín manibólla, í cis ín manibólla honó dolil asé né Kuranor mazé? Aijja añára Islamor kissú, musolmani kissú de asé ki, híinor mazé hazaru tockila ókkol diyadde, Allar dinor bigari féilli. Ya Allah, añára beggúnoré ki goró? Añára onorár hañsé touba gorír. Ya Allah, añára yar agottú din, din mainní íinor beggúnoré bad di. Kiyá dolil nái de? Íinoré bad di. Tor hókum, tor kanun, tor dostur íba añára mani dim de yían Allar hañsé ekrar gorí. Allaye beggúnoré toufik do. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.